Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Semangat dope hita kan? I do da, i do na porlu ate. Sotung mago semangat i. Amang inang dohot saluhutna anggi nami naposo bulung, angka iboto nami dison. Barita na uli di parsaoranta di parsaoran na parpudi di bagasan taon on, hujaha ma hombar tu na tarsurat di almanak ni HKBP, sian Jeremia 29 ayat 10 sahat tu ayat 14. Ayat 10 sahat tu ayat 14. Ai songon on do hata ni Jahowa, molo dung gok na 70 taon i di Babel, ebatanku ma hamu dohot pasintongkon tu hamu bagabagangku na denggan i, asa mamboan hamu mulak tu inganan on. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa, sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan. Asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. Jadi, pajoujouonmuna ma Ahu, huhut laho hamu martangiang tu Ahu, gabe tangihononku ma hamu. Jala luluanmuna ma Ahu laos jumpang hamu, molo tung dilului hamu Ahu sian nasa rohamuna. Jadi jumpang hamu ma Ahu, ninna Jahowa, jala mulak bahenonku angka na tarbuang sian hamu. Jala papunguonku hamu sian saluhut bangso parbegu, dohot sian saluhut inganan haambolonganmuna na sailaon na hubahen i, ninna Jahowa. Jala mulak hamu boanonku tu inganan haborhatanmuna hian laho tarbuang. Amang inang dohot angka naposo bulung, luar biasa tabo ni turpuk on ate. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung ni hinalungunhonmuna. Tangiangta anggiat ayat 11 on ma pagomoshon hita andorang so tatinggalhon taon 2021 on ate. Jadi molo sai taendehon annon di parsirangan ni taon i, nang salpu taon na buruk i, Ho ma hupuji Tuhanki. Aut alusanku Debatangku, nga ra tung maila ahu disi. Sai tarbege do ende na dua i di parsirangan ni taon. Tontu amang dohot hamu angka inang, naeng idaonta di bagasan turpuk on, mari kita coba pahami bersama bahwa renungan ini adalah soal masa depan. Ini soal masa depan. Soal bagaimana kita supaya disemangati, ya. Soal boha do asa tongtong kita tidak kehilangan semangat dalam kehidupan kita ini. Bahkan unang adong na mago nian, unang adong na moru. Ya. Artina jujur do hita, andorang so mangalangka hita tu jolo, andorang so taida tu jolo, dung i tatatap do, jujur do hita, ndang boi so ingkon idaonta do tu pudi satongkin. Ya. Ndang boi so ingkon idaonta jo satongkin tu pudi, jala dung taida, sian i ma hita laho mangalangka tu jolo. Na tung tor tu jolo hita so jolo adong angka evaluasi, i ma angka na di pudi nangkin ate. I do asa memang luar biasa do HKBP-ta on, boasa gabe sada naung dihangoluhon on di hita HKBP, ingkon adong na digoari Bericht ate. Bahasa Jerman do i. Laporan pelayanan, ya. Evaluasi do i, laho mamereng tu pudi jala boha do mangalangka tu jolo. Alai memang, ate, memang 23 taon ma iba na marhobas di HKBP on, Ndang apala piga na mangalehon rohana anggo di BRIH. Anggo barita pelayanan i, toe ma pandita nami inna. Targumodang do na laho rohana paihutihut barita parhepengon. Boha do, minus do inna. Ya. Targodang do songon i. I do asa memang holan minus, ai boha do angka sintua on, angka pandita on mamangke angka parhepengon inna. Alai holan saldo, toe ma, angka na hurang i salpu ma i sude inna. Amang inang dohot hita saluhutna, memang ndang holan huria ate, haru di jabu, haru hita secara pribadi, mansai ringkot do hita mambahen evaluasi taringot tu pardalanan ni ngolunta on. Tung pe memang sai adong do halak na so apala lomo rohana patupahon angka evaluasi. Ala sada boanboan ni evaluasi tontu babungka ma sude isi. I do asa memang boi do paet i di deba. Ya. Molo di pangantusion di ibana, evaluasi sasintongna ndang apala ringkot, ndang apala porlu. Hape sasintongna molo olo sada persekutuan, molo olo sada parsaoran masuk tu sada na digoari evaluasi, tontu na adong do keinginan, na adong do sihol ni roha di tongatonga ni persekutuan i mangeahi na dumenggan, na lumehet tu jolo. Nah, amang inang, memang sasintongna tangkas do taboto, hata ni si Jeremia on sahat do tu angka natuatua, jala memang ingkon angka natuatua i do na pasahathon on tu luhutan ni bangso i. Ala tongon memang nasida gabe ambolong tu Babel, ala ni dosa dohot pangalahona. Na dung i marsoara ma natuatua, marhite si Jesaya on ma soarana, ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi. Ya memang secara normal jalani aja Babel itu. Ndang pola, ai palelengku ma 70 taon on, ndang pola sai mangetongi angka ari. Tapi coba nikmatilah. Coba jalani kenormalan itu dengan seperti apa pun bentuknya. Bahkan syukuri. Nah, kemudian sampai kepada satu kesimpulan bahwa peristiwa yang terjadi di Babel, pembuangan itu sebenarnya adalah akumulasi daripada semua bentuk kesalahan yang pernah dilakukan oleh bangsa itu. Oleh karena itu, sadarlah. Sadar ma. Ndang na hea laho roha ni Debata, ndang na hea dibuat Debata nasida, jala ndang na hea iambolongkon Debata nasida. Alani molo ingkon satongkin i nasida di Babel i paboahon memang alani dosa dohot hatangkangon nasida do umbahen nasida gabe bolong tusi. Na memang, amang inang, di tongatonga ni situasi na songon i, boi do mago sihirimon, boi do mago semangat. Bahkan tamba muse poda haliluon na mansai luar biasa hatiha i, na mandok sasintongna ndang haru binoto manang na boi dope hita haduan maninggalhon, manang boi dope hita laho annon tu huta Jerusalem, tu hutanta hian, na ingkon patureonta dope, na ingkon padengganonta, sandok nga tubagon be on, nga mansai tabo, nga sonang be hita. Adong do angka pangantusion na songon i, hape sasintongna ndang songon sangkap ni angka na torop i anggo sangkap ni Debata. Alani di tongatonga ni angka pangalaho ni jolma na gamang, na so boi adong hahotanna, tontu gabe loja do marpingkir, soara ni ise do naeng begeon, ise do naeng tangihononhon. Adong mandok sonang do dison, hape ndang i sangkap ni Debata. Hape molo ingkon idao muse sangkap ni Debata, ndang haru binoto dope, ala memang ingkon dao dope tu jolo. Antong soara ni ise do naeng tiopon? Ise do naeng tangihononhon? Songon i ma gamang ni situasi, amang dohot hamu angka inang, bahkan di tongatonga ni partingkianta nuaeng. Soara ni Debata do manang soara ni angka na torop? Boha do asa boi bedahononhon na so dihalomohon Debata dohot na dihalomohon Debata? Ise do naeng sibegeon, hata ni Debata do manang hata ni jolma? Alani soal boi memahami, soal mengerti, dan bagaimana itu ke depan, hanya ada pengharapan. Dan hanya itu. Pengharapan yang dimiliki oleh setiap orang percaya memampukan dia untuk memahami, mengerti, dan bagaimana soal-soal ke depan. Kemudian dia akan berusaha menjaga pengharapan itu dan memelihara itu dan tidak akan pernah kehilangan pengharapan itu, semangat itu di dalam dirinya. Ai holan mago semangat i ponggol do, holan mago semangat i peol do. Jala molo pola ingkon paimaon i leleng 70 taon, tontu aha do na ingkon nihalaputan asa boi iba sahat tu 70 taon i? Kesabaran. Toho do memang ndang sude boi sahat tusi. Alai molo adong do angka sihirimon i, tontu kesabaran do argumen, apa, bukan argumen. Tontu kesabaran adalah satu hal, ya, saya pernah katakan di jemaat kita ini, itu adalah instrumen yang terbaik dalam kehidupan kita ini, ketika kita mampu untuk selalu memelihara kesabaran kita ini di tengah-tengah persekutuan, di tengah-tengah komunitas yang sudah kehilangan kesabaran, bahkan saat-saat na parpudi on. Dalam penantian kita untuk melihat sesuatu itu lebih baik, bahkan harapan-harapan kita soal pendidikan, soal kesehatan, soal finansial, soal kesehatian, bahkan soal-soal masa depan, tentunya instrumen kesabaran itu perlu kita pelihara. Kita tidak mau ada yang kehilangan itu. Anak-anak juga tidak akan pernah mau kehilangan itu. Orang tua pesankan itu. Kemudian orang tua juga tidak mau kehilangan itu. Bagaimana dia akan terus menunggu, menunggu sampai apa yang dia tabur itu akan dia tuai dalam kehidupan keluarga itu. Parsaoran ni huria pe, bahkan molo tauji bagas memahami turpuk on, Yeremia juga pesankan bagaimana membangun hubungan yang baik antara persekutuan umat Tuhan, nuaeng hita ma i huria, dohot pamarenta. Memang ndang lomo rohanta molo pabagas su pamarenta mangantoi hita. Jala sejarah baik do i na mar-HKBP on. Alai jujur do si Paulus di Rom 13, didok ibana paingot jala unduk patuh tu pamarenta. Pamarenta na boha? Di Rom 13 tangkas do didok isi, na marsahala. Ai ndang sude sahat tu sahalana i. Ndang sude boi sahat tu na margoar sahala. Asa unang marlomo-lomo, unang padao hu. Persoalan mayoritas dan minoritas adalah persoalan yang sudah final. Alani ndang adong gabe sada kesempatan gabe marlomo-lomo mayoritas tu minoritas. Itu hanya soal kesempatan. Ai di sada inganan boi do mayoritas tu minoritas, alai boi do di sada inganan na minoritas itu gabe mayoritas. Itu hanya soal apa, soal kesempatan. Alai ndang gabe soal marlomo-lomo isi. Gereja unang introvert. Ini juga yang kita mau lihat dari Yeremia. Persekutuan unang introvert. Apa introvert? Yang hanya sibuk mengurusi dirinya sendiri. Paulus juga sudah jauh hari mengatakan itu. Bahkan, ya, amang inang, pembuktian untuk memahami sangkap ni Debata songon di turpuk on, na husangkapi taringot tu hamu, pembuktian untuk memahami sangkap ni Debata na denggan, tontu sada sian i i ma tangiangta. Adong keberanian untuk mengubah, adong kesabaran untuk paimahon, bahkan untuk suatu perubahan, jala tangkas diboto perbedaan i, dia do soara ni jolma, dohot dia do soara ni Debata. Ya, ada keberanian untuk mengubah, ada kesabaran bahkan untuk menunggu, walaupun memang kita harus masih dalam menunggu, menunggu, dan menunggu. Tapi ketika kita menunggu, ketika kita punya keberanian untuk menunggu, dan ketika kita memiliki kesempatan itu, maka kita punya keberanian untuk mengubah. Ala pemulihan yang Allah tawarkan melalui Yeremia ini adalah pemulihan dari Tuhan, bukan pemulihan sekedar keinginan daripada jolma, tapi itu dari Tuhan. Hamu angka amang, hamu angka inang, tontu laho do rohanta nuaeng. Boha do mangolu normal di situasi ketidaknormalan di tonga-tonga ni bangso na di Babel i? Ini suara Jeremia. Nah, ketika ini kita refleksikan dalam kehidupan kita, bagaimana menjalani ketidaknormalan ini supaya kembali masuk kenormalan yang baru? Tentunya kita butuh pemulihan. Ya. Ada begitu banyak harapan, doa kita, komunikasi kita, diskusi kita. Gimana ini 2022 gitu? Ya. Coba kita, apa ya, kalau televisi kaleidoskop katanya kan. Nuaeng, apa, inang dohot angka naposo. Coba jo, ya, ini nga di ujung ni taon kita. Coba jo sataon on, ketika kita mengawali 2021 ya, i dia hita ketika kita mengawali 2021, kemudian apa yang terjadi gitu? Apa yang kita rasakan? Coba seandainya itu kita tuliskan dalam diary pribadi ya, persis tangga-tangganya itu dapat, nggak ada yang terlupakan dan memang nggak ada unsur untuk melupakan gitu kan. Hea do paet, antar di bulan 2 minggu paduahon, hea do songon on, hea do songon on. Nah, kemudian coba ambil kesimpulan ketika kita jujur dengan segala yang manis dan apa yang pahit itu. Ketika kita jujur di sude angka na tonggi dohot angka na paet i. Ada yang harus melewati, apa, ruang operasi, ada yang harus melewati ruang isolasi, ya. Kemudian ada yang harus di-bypass, ada yang harus di, apa, ring, ada yang harus operasi dan semua. Kemudian ada yang biasa-biasa saja, ya. Baik-baik saja, ya, semua itu harus kita tuliskan sebelum kita memasuki tahun 2022. Tapi apa pun itu, satu hal yang mau ditekankan oleh renungan kita pada malam hari ini, Bapak Ibu, hamu angka amang, hamu angka inang, ndang hea na roa disangkapi Debata tu hita. Hita do umboto boha balga ni angka na tahirim i. Aha ma na tahirim tu taon i? Selesai ma nian pendidikan ni dakdanak on. Ate. Unang adong be na mamaksa Tuhan ate. Ya sudahlah, berserah ikhlas saja. Selesai ma nian pendidikan dakdanak i. Muli ma nian on, mangoli ma nian on. Sehat ma nian on, dapot ma nian angka ulaon on. Kan begitu. Apa pun itu. Dung i adong ma dihirim sada baoa kan. Mangoli ma nian ahu taon on, alai ingkon na bagak ninna imana. Bagak jala sude pribadi, deposito pribadi, rumah pribadi, mobil pribadi. Nuaeng dohononku ma ate, molo adong songon i doli-doli na bagak jala adong sude, adong do i, alai mungkin ndang uli tu ho. Boru-boru pe songon i. Adong ma nian baoa, sude nga isi ninna. Molo boi anak sasada, asa tor mate annon bapakna, tor tu ahu sude ninna. Adong do i, alai ndang olo tu ho i. Apa pun itu. Apa pun itu. Ai persoalan tanggung jawab, persoalan situhukon, persoalan salib. Boi do umbalga 2022 sian 2021 on. Kalau kita jujur ya, untuk memaknai setiap langkah itu. Ada yang positif, ada plus minus. Tapi kita akan melihat dan mengatakan malam ini, sangkap na denggan do husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa. Bahkan molo tung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna. Molo tung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna. Sian nasa rohamuna. Ndang sae holan sian nasa gogomuna. Ndang sae holan nasa sibahenonmuna. Sian nasa rohamuna. Sangat-sangat jujur hati. Amang inang, tontu tajaga ma. Mari kita terus akan menjaga sude na tahirim i. Angka na denggan do angka na tahirim i. Selalu mencoba untuk percaya kepada kebaikan. Kalau kita tidak mencintai kebaikan, kalau kita tidak pernah mengharapkan kebaikan, minimal jangan pernah memperburuk suasana. Jangan pernah mambahen apa, mambahen asa gabe rap rumit ate. Molo didok maol do mambuat obuk sian itak, boi do i. molo sabar na mambutbuti. Serumit apapun. Ai na sipata hita do mambahen rumit, jala taparumit-rumit. Ya. Itu hebat itu. Na marhuria on pe sipata songon i do. Kenapa? Ala tibu do didok Debata. Na boi do angka na tahirim i. Bahkan kita lebih jujur malam ini. Na boi do na tahirim i lam dao, bahkan lam dao. Apapun itu, semakin jauh dan semakin jauh. Kemudian taparsirangguthon ma i. Baru Tuhan. Lam dao do sude angka na huhirim i. Lam dao do sude angka na ipingki. Lam dao do sude angka na hupaima i. Dung i taparsirangguthon ma. Tauji ma ro hita manjaha Bibel. Sangkap na denggan do husangkapi taringot tu hamu. Boha do nuaeng tontu ni on? Boha do nian domu ni on di tonga-tonga ni sude angka na tuhirim, angka na huhirim, i do dohononta. Alai manang aha pe amang inang, ya, ndang tongtong sai taida tu jolo. Alai sada kejujuran na ingkon tapelihara, na boi do ingkon taida tu pudi. Mungkin adong angka na marsalpuan, na mambahen gabe songon na sungkot tu jolo, na mambahen gabe sai songon sipanungkoti tu jolo, ala memang godang angka na marsalpuan, na memang lupa hita, jala memang tahalupahon. Ini harus selesai. Paegois sude amanta mandok, sadihari do ho inang muba ho, hape amanta i so marnamuba. Parjolo i ma na muba, asa boi idaon ni ibana hamubaon i di sude angka jolma na adong di lambungna. Taparsirangguthon ma saluhutna i. Alai jujur hita, molo adong angka na marsalpuan, sae ma i. Ai kan i do annon bodari. Ai ma, masimaapan ma. Siampudan ma parjolo inna. Maaf da bapa inna, maaf oma inna. Asa i be otak ni de, alai sogotna i ulahi muse. Ai kan i do kan, dung i antar tangis ma on, ro ma idu ni on. Au sai huingot dope ate. Jala martangiang ma i sada-sada. Tabona i sipata ni on kan. Dung i marnonangi ma, mangallang jagal, tarpodom ma. Ndang marminggu be tanggal 1 i. Ai nga tarpodom antong kan, ala pabutuhku. Dan lain sebagainya. Itu begitu kita nikmati, nggak ada masalah dengan itu. Tapi bagaimana dengan pengharapan kita? Bagaimana dengan semangat itu? Optimis itu, positif marpikir. Bahkan apa kata ratapan? Ini hebat ya. Andung 3 ayat 26. Apa kata Ratapan 3 ayat 26? Hohom ninna ibana. Ini luar biasa. Anu ma i jauh jahamu da. Andung 3 ayat 26. Hohom. Di sude angka na tahirim i. Asa boi saut, asa boi sahat i. Aha didok Debata? Aha didok si Jeremia di Andung 3:26? Hohom ninna ibana. Jala di jolo ni ayat 26 nga didok ibana di ayat 22, 23. Mulak rata do i. Mulak rata do i. Tak berkesudahan. Ini hebat. Selalu baru setiap pagi. Jujur aja, Amang Inang, ya. Terkadang kita yang membuat hitung-hitungan, sepertinya berkat Tuhan itu usang. Padahal sebenarnya selalu baru gitu. Soal-soal yang baru, ada suasana. Bagaimana itu supaya baru? Tergantung kepada kita mengembalikan itu dengan suasana hati, komunikasi, dan lain sebagainya. Bahkan kita tidak akan pernah kehilangan kontak dengan Allah. Kita tidak akan pernah kehilangan kontak dengan Yesus. Marhusor hita sian sada taon tu taon. Ate Amang Inang da, dohot angka naposo bulung, hohom do portibi on. Hohom do portibi on. Hita marhusor. Jolma i na muba-uba. Adong na martangiang, adong na pasonangku, marende luar biasa, adong na modom, adong na mabuk. Hohom do portibi on. Alai jolma i do mambahen angka respon na berbeda di parhusoran ni taon i. Adong na mandok, urupi ahu Tuhan, i do dohononna. Tapi semua itu masih mayoritas adalah fenomena satongkin. Oleh karena itu saya mau mengatakan kepada gereja kita, bukan tahunnya itu yang penting. Ndang taonna i, alai boha hita menata ulang. Menata ulang tahun yang sudah kita lewati dan menggapai tahun yang akan kita masuki. Jadi bukan fenomena sesaat parsalpu ni taon on. Jam 7 sapalopat ate. Amang inang, hea do di huta do carita on da. Jadi huria on huria na metmet. Ndang adong dope poti songon nuaeng. Ate, ndang adong poti. Jadi uluan i kebetulan, boha ma di huta kan. Na jolo mabuk imana. Na jolo mabuk nga inum pora sateko. Imana manguluhon ende, ndang adong poti kan. Hape i pudi ni gereja i marende angka dolidoli, ndang marminggu. Endena ende ni Rhoma Irama. Begadang jangan begadang, inna kan. Hape manari ende ma amanta on, endena Naung Salpu Taon na Buruk i. Alai notna diihuthon ma. Naung salpu taon na buruk i, ninna ma. Heran jolma i sude. Ai boasa gabe ganti not ni on, ninna. Hape naung mabuk do uluan i. Ate. Hita pe songon i do dohononku ate. Jangan pergantian tahun ini. Unang parhusoron ni taon on holan fenomena sesaat. Tapi ada keberanian kita untuk menata ulang apa pun itu. Dan keberanian kita untuk menata ulang adalah bentuk daripada kejujuran kita, kesabaran kita untuk menunggu pemulihan yang akan Tuhan berikan kepada kita. Angka naung mulai sipata masuk angin, sehat ma ate tu taon i. Angka na sipata mura-mura muruk, iorom ma ate. Angka na gogo mangan, iorui ma, asa unang ate, unang hona diabet. Angka i ma nuaeng naeng taida, ala pagodang hu jala godang do angka na tahirim i tu taon 2022. Nga di jolonta nuaeng, Tuhan bersama kita, Tuhan memberkati kita, martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan di bagasan borngin on, di asi dohot holong ni roham na hujalo hami. Mansai tangkas do Tuhan hupangkilalahon hami pandonganionmu, sian naung dipataruho Ho hami mangalangka di bagasan taon on, sahat na naeng salpuhononnami tongkin nai. Marragam angka na hubolus hami Tuhan. Jala jujur do hami Tuhan paida-ida sude angka na hubolus hami. Ndang adong hape gogonami Tuhan anggo ndang mardongan tong Ho hami, anggo ndang Ho mangurupi hami. Songon pos ni rohanami Tuhan di bagasan taon on, songon i ma nang pos ni rohanami Tuhan na ingkon Ho do mangurupi hami. Mandongani huriam, mangurupi hami Tuhan angka naposom dohot angka ruas ni huriam, manghobasi sude na pinasahatmu. Lehon gogo Tuhan di angka ama dohot ina, asa dos rohana Tuhan laho marmudu-mudu angka ianakhon. Dao Tuhan sian angka parbadaan, dao sian hagunturon, lehon Tuhan asa denggan komunikasi di tonga-tonga ni jabu. Burju-burju angka ianakhon Tuhan, jala unduk tu natorasna, marhite i Tuhan dipataruho Ho ma angka ianakhonnami tu angka cita-citana. Angka na huhirim hami Tuhan di ganup angka parpinomparan Tuhan, asi roham. Tung lehon ma Tuhan di tingkina, manang aha pe Tuhan na gabe sihol dohot kerinduan ni angka natoras di tonga-tonga ni ganup Tuhan angka parpinomparanna. Bangso on Tuhan, luatnami on nang huriam Tuhan, HKBP, songon i nang HKBP Bandung Reformanda on, pasu-pasu ma Tuhan, asa margogo saluhutna hami laho patulushon angka ulaon na tartading dope na ingkon sieahannami di taon 2022. Pargogoi hami Tuhan, asi roham, urupi sude ruas ni huriam, lumobi angka naung mabalu Tuhan. Angka na so marama Samarina Tuhan, sarihon panarihononmu Tuhan, mansai ringkot di tonga-tonga ni ngolu nasida. Angka na hurang sehat Tuhan, lam pahipas ma. Angka naung peak Tuhan, pola leleng di podomanna Tuhan, na ingkon dipature-ture keluarga. Lehon kesabaran Tuhan di keluarga, laho pature-ture angka keluarga na hinaholongan i. Patuk saluhutna angka na porlu dohot na ringkot di ganup rumah tangga. Di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin.